rau kuv dab neeg ntawm no thiab. Hnub no kuv yuav muaj zaj me dab neeg uas neeg yaj ceeb thiab neeg yeeb ceeb txoj kev hlub uas tsis tau ua ntsim siab tshaj plaws li. Nyob ntawm ib lub zos uas ntsiag to nyob puag pem kaum hav saum ncov roob uas txias to xwb, tau muaj ib niam txiv yug tau ib tug me ntxhais uas ntxim hlub heev, nkawd tau muaj tis hu ua Paj Tshiab. Thaum Paj Tshiab tiav hluas nkauj lawm, Paj Tshiab kuj loj lawm thiab. Paj Tshiab niam Paj Tshiab txiv kuj tsis muaj leej twg yuav pab thiab. Ob tug laus xwb yeej tsis muaj leej twg li lawm, tsuas yog muaj Paj Tshiab ib leeg nrog nws niam nws txiv nyob rau puag pem lub zos Yaj Sab. Paj Tshiab los nrog Paj Tshiab niam Paj Tshiab txiv ua liaj ua teb, nrog nkawd mus liaj mus teb lawm xwb, vim hais tias nkawd muaj ib leej ntxhais thiab nkawd yeej hlub tshaj plaws li, tsis xav pub kom nrug ntawm nkawd ib pliag li. Nyob nyob muaj ib hnub Paj Tshiab niam thiab Paj Tshiab txiv thiab Paj Tshiab lawv tau tuaj mus ua teb hla ib tug dej loj. Lawv tuaj mus pw ua liaj ua teb nyob rau puag tuam teb. Ces ua cas nyob rau hmo ntawd Paj Tshiab tseem ua ib tug npau suav, ua cas muaj ib tug hluas nraug uas zoo nraug tseem tuaj txog rau ntawm Paj Tshiab nkawd lub mam kaum. Paj Tshiab thiaj nug rau nws hais tias, Leej nus, koj lub npe hu li cas thiab nyob rau qhov twg? Es yog li no koj ho tuaj qhov twg tuaj, koj ho tuaj txog ntawm peb lub tsev teb ntawm no? Tus hluas nraug ntawd thiaj tau teb hais rau Paj Tshiab hais tias, Os leej muam, peb ces twb nyob tom vuas hav tod xwb ne. Puas tas kuv pom koj niam thiab koj txiv nej tuaj mus ua teb. Paj Tshiab thiaj rov qab teb ntxiv hais tias, Leej nus, koj lub npe hu li cas? Tus hluas nraug ntawd thiaj tau hais rau Paj Tshiab hais tias, Kuv lub npe hu ua Ceeb, peb xeem yog xeem Zaj, koj hu ua Zaj Ceeb los lawm. Paj Tshiab thiaj tau hais tias, Os los ntawd ces ua tsaug, zoo siab tau paub koj. Zaj Ceeb thiaj tau hais tias, Kuv los kuj ua tsaug tau paub koj thiab. Zaj Ceeb tau hais rau Paj Tshiab hais tias, Yog koj tsis xav li cas no, kuv tuaj nrog koj nyob txhua txhua lub sij hawm, koj puas xav li cas? Paj Tshiab thiaj tau hais rau Zaj Ceeb hais tias, Peb tuaj nyob tom liaj tom teb no xwb, nyob twb tsis xws zej xws zos swv swv li koj, tsam koj tsis paub nyob. Nyob yog hais tias koj xav tuaj los koj tuaj nrog kuv nyob los yeej tsis ua li cas li. Kuv los kuj ib leeg nrog kuv niam kuv txiv nkawd nyob xwb, kuv los yeej kho kho siab kawg, ib txhav kom kuv muaj phooj muaj ywg nrog luag tej thiab. Koj xyeej sij hawm no koj tuaj nrog kuv nyob los kuj tsis ua cas thiab. Yog li Zaj Ceeb thiaj tseem tau hais tias, Os Paj Tshiab, lig lawm thiab ces kuv yuav tau rov qab es tag kis kuv mam li rov qab tuaj nrog koj nyob dua. Paj Tshiab thiaj tau hais tias, Ua li ntawd los mas. Ces Zaj Ceeb thiaj li sawv sim rov qab los mus lawm. Ces thaum los mus dhau plaws rau ntawm Paj Tshiab lawv lub tog tsev tom ntej xwb, ua cas tseem hnov ib tug qaib qua rhawv rhe. Paj Tshiab thiaj tau tsim dheev los. Thaum Paj Tshiab tau tsim dheev los, Paj Tshiab lub hauv siab mas dhia pig poog xwb. Ua cas sim neej no ib txwm tsis tau paub txog txoj kev sib hlub li. Ua li cas ho muaj ib tug hluas nraug uas zoo nraug yuav los nrog Paj Tshiab nyob, yam hais tias Paj Tshiab yeej tsis paub txog dab tsi li. Ces hnub ntawd Paj Tshiab niam thiab Paj Tshiab txiv lawv thiab Paj Tshiab lawv tau tuaj mus ua teb, ua cas Paj Tshiab lub siab tsis kaj li yav tag los lawm, zoo li hais tias kho kho siab li, lub siab mas yuj li plaws rau tus me hluas nraug uas nag hmo tuaj ntsib Paj Tshiab ntawd lawm. Paj Tshiab ces ib txwm Nrog niam thiab nrog txiv tsis muaj leej twg li, muaj Paj Tshiab ib leeg xwb. Nrog niam nrog txiv tham lus plawv plwb plos, nrog niam nrog txiv tham lus seev yees nrog niam nrog txiv. Ua cas hnub no Paj Tshiab yuav tsis muaj ib lub suab luag tham nrog niam thiab nrog txiv li lawm. Paj Tshiab lub hauv siab dhia pij poog xav ntsoov rau txoj kev sib hlub. Ces thaum no lawv thiaj tau los tsev lawm. Tau peb hnub tom qab, thaum lawv tuaj mus rov qab hla tus niam dej uas kuj tsis loj tsis me ntawd lawm thiab tuaj hla dhau plaws. Ces thaum no Zaj Ceeb twb nyob puag pem lub qab zeb pem pom uas Paj Tshiab lawv tuaj mus ua teb. Ces nyob rau hmo ntawd kiag xwb, Zaj Ceeb thiaj li npaj khoom rov qab tuaj mus nrog uas Paj Tshiab tham dua. Thaum no Paj Tshiab rov qab ntaus npau suav pom uas Zaj Ceeb tuaj nrog Paj Tshiab nyob dua. Thaum rov qab Zaj Ceeb rov qab npau suav pom Zaj Ceeb khiav sa las pem qaum tsev los, tib tug zoo nraug ntxiag tham lus luag ntxhi xwb, ua rau Paj Tshiab tso plhuav Paj Tshiab txoj num tseg. Zaj Ceeb thiaj tau hais rau Paj Tshiab hais tias, Os Paj Tshiab, nej rov qab tuaj ua teb lawm los? Es yog ua li cas tau peb plaub hnub no es kuv tuaj tsis ntsib koj li lawm na? Es yog nej mus ua dab tsi lawm os? Paj Tshiab thiaj tau hais rau Zaj Ceeb hais tias, Os, kuj tsis muaj dab tsi thiab os. Twb yog hais tias kuv niam peb twb rov qab los pais puag pem zos lawm, peb twb mus so tau ob hnub no peb mam rov qab tuaj xwb. Zaj Ceeb thiaj tau hais rau Paj Tshiab hais tias, Yog li ntawd no, koj xyeej sij hawm no, kuv yuav tuaj nrog koj nyob ntawm koj ib sab txhua lub sij hawm. Paj Tshiab thiaj tau hais tias, Tsis ua li cas li, yog hais tias koj xyeej sij hawm thiab kuv los yeej tsis xyeej, kuv los yeej tsis muaj leej twg, kuv tsuas muaj kuv niam kuv txiv xwb. Yog koj tsis xav li cas no tuaj nrog kuv nyob tham pem li no los kuj tsis ua cas thiab. Ces Zaj Ceeb thiab Paj Tshiab nkawd tau sib tham, sib tham los mus kuj yuav kaj ntug lawm thiab, ze ze qhov uas Paj Tshiab yuav tsim los lawm thiab. Zaj Ceeb thiaj tau hais tias, Dab tsi Paj Tshiab, kuv twb nrog koj nyob tau ntev ntev no lawm, tsam koj yuav npaj hauj lwm mus ua, koj yuav mus ua koj yam hauj lwm thiab kuv niam kuv txiv los tos tos kuv, peb yuav mus sib tham lub rooj kev xaiv nom xaiv tswv tom peb lub zos es yog li no yuav rov qab los mus tsev lawm na, es tag kis yog kuv xyeej sij hawm no kuv mam li tuaj nrog koj nyob dua. Zaj Ceeb thiaj li tau qhib plho qhov rooj los mus tsev lawm. Paj Tshiab thiaj rov qab tsim dheev ua cas Paj Tshiab tseem kho siab tshaj li hmo uas tas los ntawd lawm thiab. Ib leeg xwb thiab tsis muaj viv ncaus, Paj Tshiab ib leeg nrog niam nrog txiv xwb, saib qhov twg los nplooj ntoo laim mos nyoos cua tshuab xiab zias xwb. Haj yam kho siab rau Paj Tshiab lawm lauj. Thaum no zoo li hais tias Paj Tshiab twb raug Zaj Ceeb tus dab kev hlub twb pib loj zuj zus rau Paj Tshiab lawm. Paj Tshiab mas lub siab yuj li plaws rau Zaj Ceeb xwb. Nyob rau hnub no Paj Tshiab lam ua teb xwb lam muab kaus hlau coj los tuav thiab txheem qab pob tsaig, xav tau tib tug mluas mluas kho kho siab li. Thaum no lub niam thiab txiv mam li saib Paj Tshiab ua li cas Paj Tshiab yuav txawv ua luaj li lawm. Ces Paj Tshiab niam thiaj tau hais rau Paj Tshiab tias, Me ntxhais, yog koj muaj kev nyuaj siab dab tsi ua li cas zoo li kuv tus me ntxhais tsis zoo li ob hnub tag los? Paj Tshiab thiaj tau hais tias, Os niam, Tsis muaj dab tsi, twb yog hais tias tsis muaj dab tsi li os niam. Twb yog hais tias tag kis no es sawv ntxov ntxov es zoo li hais tias ib ce hnyav zog xwb es tsis muaj dab tsi li kuv niam. Thaum Zaj Ceeb rov qab los mus txog tom Zaj Ceeb lawv zos, hnub ntawd uas yog hnub uas lawv yog xaiv nom xaiv tswv los yog xaiv tus tswv zej tswv zos tswv nroog rau hauv Zaj Ceeb lawv lub zej lub zos thiab. Ces ua cas nag xob nag cua laim rhi rhev puag pem qab ntuj tuaj xwb. Nag xob nag cua xauv npo, dej tshoob sib kuav lawm, ua kua nyaj sib peb niab los mus xwb lauj. Los twb vim yog Zaj Ceeb lawv xaiv nom xaiv tswv, xaiv thawj tswv nroog los tswj hwm rau lawv lub zej lub zos. Nyob rau hmo ntawd Zaj Ceeb Li thiaj tsis tuaj nrog Paj Tshiab nyob lawm, vim hais tias Zaj Ceeb txiv lawv cov uas muaj txeej teg sia thiab muaj laj lim tswv yim yuav los tuav lub zej lub zos los ua thawj tswv nroog nyob rau hauv lawv lub nroog hauv uas Zaj Ceeb lawv nroog. Thaum no nyob rau hmo ntawd, nag xob laim cua tshuab ua rau xyoob ntoo dam vij vog xwb, dej loj quav xyoob ntoo, tshoob ua kab ua ke, toj pob liab av pes nphau xwb. Yog li no, Zaj Ceeb txiv kuj yog ib tug uas muaj txuj ci laj lim tswv yim siab tshaj plaws nyob rau hauv uas Zaj Ceeb lawv zos thiab yog txeej teg siab tshaj plaws li. Yog li no lawv thiaj tau teeb kaum txaus nyob rau hmo ntawd muaj kev sib tawm tsam, sib tw laj lim tswv yim los mus ua thawj tswv nroog tswj hwm Zaj Ceeb lawv lub teb chaws hauv. Yog li no, Zaj Ceeb txiv thiaj li tau raug xaiv los mus ua tus thawj tswv nroog nyob rau hauv uas Zaj Ceeb lawv lub zej lub zos nyob rau hauv qab nruab tib txwv hauv lawm. Zaj Ceeb yog ib tug tub hlob ntawm Zaj Ceeb txiv thiab. Thaum no Zaj Ceeb lub laj lim tswv yim lub meej mom hwv tsam tseem loj tshaj qhov qub thiab. Nyob rau hauv lawv zej lawv zos sab hauv, lawv puav leej hwm tag nrho Zaj Ceeb nkawd ob me txiv tub uas yog tus muaj laj lim tswv yim thiab tes taw txeej teg siab zoo tshaj plaws ntawd. Thaum no lauj, Zaj Ceeb kuj yog ib tug uas muaj txeej teg siab thiab uas yog muaj lub luag hauj lwm los txais Zaj Ceeb txiv lub luag hauj lwm lawm yav tom ntej thiab. Nyob rau kiag hnub tom qab xwb, ntuj kuj los nag tshauv tshiv tshiv xwb kuj tsis zoo ua teb, vim hais tias Zaj Ceeb lawv lub teb chaws lawv tseem muaj kev xaiv nom xaiv tswv teeb tsa tus tswj hwm los tswj lawv lub zej lub zos. Nyob rau hnub ntawd, Paj Tshiab lawv yeej tsis tau kev tuaj mus ua teb li, tsuas yog nyob hauv tsev ib hnub xwb. Yog li no Paj Tshiab thiaj tseem tau nce los mus so rau saum txaj lawm. Ua cas Paj Tshiab tseem rov qab mus pom uas Zaj Ceeb dua, pom Zaj Ceeb khiav sa lam nram Paj Tshiab lawv qab tsib taug puag nram vuas hav puag nrad tuaj, tib tug txog siav qhi tuaj tshwm plaws txog ntua ntawm Paj Tshiab, hais lus luag nyav rau Paj Tshiab xwb. Paj Tshiab thiaj tau hais tias, Os, Zaj Ceeb, koj rov qab tuaj lawm los? Ces Zaj Ceeb thiaj tseem tau hais ib lo lus ntxiv hais tias, Paj Tshiab, es yog li no, kuv xav thov hais ib lo lus rau koj, es koj txhob xav li cas thiab koj txhob tu siab rau kuv na. Txawm hais tias koj tsis nyiam los tsuas pov tseg, kuv hais tso qhov no, yog hais tias koj yuav tau los yuav, kuv yuav tau los yuav, wb yuav tsis tau ces wb tso pov tseg xwb na Paj Tshiab. Paj Tshiab thiaj tau hais rau Zaj Ceeb hais tias, Tsis ua li cas li, es yog hais tias koj xav hais dab tsi los kav tsij hais, kuv tsis ntoo nqi dab tsi li. Kuv saib koj tam ntua li kuv thiab, Ces Zaj Ceeb thiaj tau hais rau Paj Tshiab hais tias, twb yog hais tias kuv hlub koj. Thaum no Paj Tshiab lub ua cas ib txwm nyob nrog niam nrog txiv nyob hauv zej hauv zos xwb, yus yog ib tug me nyuam khaub ntxhais, yus ib leeg xwb lawv yeej saib tsis tau yus li. Tsis hais poj niam txiv neej, lawv yeej tsis tau hais ib lo lus qab zib muag deev tau Paj Tshiab lub siab lub ntsws li. Ua li cas zaum no yuav muaj ib tug uas nraug hmoo zoo nraug heev tau hais ib lo lus uas txawv tshaj plaws uas Paj Tshiab yeej tsis tau hnov los dua li. Paj Tshiab thiaj tau cia kuv xav rau, vim hais tias kuv twb tsis paub hais tias kev hlub yog dab tsi, es cia kuv xav rau, tag kis koj tuaj kuv mam li rov qab teb rau koj. Thaum no lauj, ua cas xob nthe tib teg xwb Paj Tshiab tsim dheev los lawm lauj. Ua cas Paj Tshiab ntsia tej me nag tshauv kom si xwb, me lwg los niam poob dai lias ntawm daim qab nplooj dov tib taub rau hauv tej me khub dej. Ua cas niam kho siab zim, ua cas txoj kev hlub txawm yuav los poob rau Paj Tshiab lawm tiag tiag. Ua li Paj Tshiab txawm yuav muaj kev hlub lawm tiag tiag li los? Nyob rau hnub ntawd kiag xwb Paj Tshiab haj yam muaj kev hlub loj ua rau Paj Tshiab ces nyob tib tug mlos mlos xav txog Zaj Ceeb lo lus noog thiab thov Paj Tshiab nyob rau pas tas ntawd xwb. Paj Tshiab ces zaum qhov twg zaum tsis xav chaw, ua tau zoo hais tias txawv kawg nkaus li lawm. Thaum no lauj, Paj Tshiab thiaj tau ib sab yog kev hlub, ib sab yog Paj Tshiab tus kheej, zoo li hais tias Paj Tshiab lub nruab nrog cev twb tsis los sib npuab li lawm lauj. Zoo li hais tias Paj Tshiab qaug rau txoj kev hlub heev li lawm. Paj Tshiab os, hnub nyoog 14 15 xyoo xwb, lub siab ces lawv liag rau txoj kev hlub lawm xwb lauj. Paj Tshiab thiaj tau noog Paj Tshiab niam hais tias, kuv niam, es yog li no txoj kev hlub nws ho yog dab tsi tiag, thiab ua li cas ntiaj teb tib neeg ho muaj txoj kev hlub, es txoj kev hlub nws yog dab tsi tiag tiag mas kuv niam? Paj Tshiab niam thiaj tau hais rau Paj Tshiab hais tias, me ntxhais, tej ntawm koj tsis muaj dab tsi li. Yog hais tias thaum koj muaj ib txoj kev hlub lawm thiab koj ntshaw txoj kev hlub lawm, txoj kev hlub txawm koj tsis kawm los koj yeej paub, txawm tsis qhia koj yeej nkag siab. Kuv los lam ua koj niam ib zaug xwb, kuv yeej qhia thiab teb tsis tau rau koj hais tias kev hlub nws yog dab tsi tiag. Es yog li no, nyob rau ntawm koj lub siab lub ntsws xwb thiaj hais li ntawd rau Paj Tshiab. Paj Tshiab lawv rov qab los txog tsev. Ua cas Paj Tshiab ho rov qab npau suav pom Zaj Ceeb rov qab tuaj nrog Paj Tshiab nyob dua. Zoo li hais tias Paj Tshiab nws kho siab heev li lawm. Ua cas thaum pom dheev Zaj Ceeb tuaj xwb, Paj Tshiab twb khiav sa lam mus qaim lias Zaj Ceeb. Zoo li hais tias Paj Tshiab txhawj xeeb txog Zaj Ceeb heev li lawm thiab qaug hlub rau Zaj Ceeb lawm zuj zus lawm. Paj Tshiab thiaj tau hais rau Zaj Ceeb hais tias, nag hmo koj hais li ntawd, kuv tsis tau teb rau koj, vim hais tias kuv muaj hauj lwm ntau heev. Es yog li no, hnub no kuv mam li teb lo lus ntawd rau koj. Kuv yeej hlub koj kawg os Zaj Ceeb. Zaj Ceeb thiaj hais tias, Paj Tshiab, tag nrho hauv ntiaj teb no. Yog hais tias kuv yog ib tug neeg txom nyem es ntoj ncig tsis txhua thiab kev kam mus los ncig teb ncig chaw es kuv yuav tsis tau ncig. Yog hais tias nyob li kuv lub neej es ua liaj ua teb xwb es tsis yog neeg ntoj ncig ces kuv yeej yuav poj niam tau ob peb hnub no lawm, vim hais tias kuv txiv peb yog cov uas saib xyuas liaj ia teb chaws, tsis hais sab nej zos los yog nyob rau peb zej peb zos, kuv yeej ncig txhua txhua li lawm, yeej tsis muaj ib tsob paj uas yuav tsw qab li koj li os Paj Tshiab. Thaum hnov kiag Zaj Ceeb lo lus no rau Paj Tshiab, Paj Tshiab mas yam mob siab lauj. Yog hais tias pauv tau, ces Paj Tshiab yeej pauv kiag los mus ua Zaj Ceeb daim me nplooj siab es qhia rau Zaj Ceeb hais tias Paj Tshiab hlub Zaj Ceeb npaum li cas thiab. Vim yog Paj Tshiab yog ib tug me ntxhais uas txawm yuav nyiam hluas nraug npaum li twg, nyiam Zaj Ceeb npaum li twg los tham tsis tau hais tias Paj Tshiab txoj kev hlub ces tseem zoo tshaj li Zaj Ceeb lub siab lub ntsws tau xav cia thiab nyob nrog Zaj Ceeb ua ke ntawm Zaj Ceeb ntawd. Thaum no lauj, Paj Tshiab thiab Zaj Ceeb ob tug txoj kev hlub pib loj zuj zus tuaj mus lawm thiab. Ua li cas os, Paj Tshiab ces ib hnub daj ntseg zuj zus li lawm, ntsia qhov twg los ntuj, ua cas saib tej nplooj ntoo laim xwb los kho siab tag, ua dab tsi los kho siab tag li. Xav ntsoov Paj Tshiab tus hluas nraug Zaj Ceeb ntawd lawm xwb lauj. Zaj Ceeb muab tau ib txoj kev hlub dai siab rau Paj Tshiab tuav cia lawm thiab. Thaum no los zoo li hais tias Paj Tshiab ces ntxhov siab thiab muaj txoj kev hlub loj zuj zus li lawm. Zaj Ceeb thiaj tau hais rau Paj Tshiab hais tias, Paj Tshiab, ntshe tej zaum ob hnub tom ntej no kuv tus muam noj tshoob lawm es ntshe kuv yuav tuaj cuag tsis tau koj. Paj Tshiab thiaj tau hais rau Zaj Ceeb hais tias, Koj tsis xav li cas no thiab muaj sij hawm no tuaj nrog kuv niam thiab kuv txiv peb nyob pem peb tsev los tau kawg no, pem peb zos nws kuj tsis deb thiab, ze ze pem xwb. Thiaj tau hais li ntawd rau Zaj Ceeb, ces Zaj Ceeb thiaj li rov qab sawv tsees rov qab los mus tsev lawm. Ces nyob rau hnub ntawd thiab lauj, Paj Tshiab lawv kuj ua teb tag, lawv thiaj tau rov qab nce los mus puag pem zos lawm. Thaum no lauj, Paj Tshiab lawv thiaj tau rov qab nce los mus puag pem zos. Ua cas Paj Tshiab niam thiab Paj Tshiab txiv lawv hla dhau plaws tus kwj deg ntawd sab tid xwb, ua li cas muaj ib tug nab uas ci dawb vog khiav hla dhau plaws nram qab ke lawm. Ua cas nyob tau ob hnub tom qab xwb, pom Zaj Ceeb rov qab ua zam ntshis tuaj mus nrog Paj Tshiab nyob pem Paj Tshiab lawv tsev. Thaum no ces Zaj Ceeb ho tsis kam los hauv tsev lawm. Paj Tshiab thiaj tau tsim dheev los, ua cas txawm ua luaj li lawm lauj. Paj Tshiab tseem nkag siab thiab paub txog txoj kev hlub hais tias zoo li cas lawm lauj. Ces yog li no, zaj dab neeg uas Paj Tshiab thiab Zaj Ceeb nkawd zaj me dab neeg uas sib hlub uas ntsia siab tshaj plaws kuv muab coj los xaus tseg li no xwb. Peb mam sib coj qab siab mloog zaj ob txuas ntxiv tom ntej no. Zaj ob tom ntej no nws tseem muaj ntsiab lus thiab lom zem thiab txaus ntshai muaj kev sib ntaus sib tua nyob rau hauv Paj Tshiab thiab Zaj Caib nkawd txoj me kev hlub hauv no thiab. Es ua tsaug ntau.